And good evening, all. This is Darmuth, aka Saber. Starting this week's streams a day later than normal. Didn't stream last night because, well, HI3 was updating to 9.0 during my stream time, uh, and I didn't really have anything else to do because I'm caught up in the storylines for all my other games. So it was either not stream or do the summer event on my alts, and decided not to stream last night. But HI3 is back up and running, so we shall continue on with that, which will take us back into chapter 29. So let's make sure this is working. Switch to the game. Come on. There we go. Alright. It's been a few days. Oh yeah, all these. Okay. Alright, okay, I'm starting to remember this. Alright. Wait, what's my highest one? 1715, 1715, 1800. So that is the one I shall stick with. What are all these things? Oh, that's my... I should just continue on with the story. I don't think I have any active side quests. Yeah, I have to complete chapter 30 to start that one, so let's just get back to the story. This is what I'm here for anyways. そうね。そういう思い出もあったわね。どうしようもなく何もできないという時期が。Oh yeah, that's right. May's not voice acted for some reason.
So, Kevin never managed to overcome those dark times. In the 7th Honkai eruption, he was forced to kill his past comrade. It's no wonder that he has changed so much. あの頃の彼はかなり精神的に病んでいたの。仲間から逃げようと思ったこともあったみたい。でもそれは彼ではなくカウンセラーの問題だと思うの。私のところに来ればよかったのに。そうしたら一人目の融合戦士は彼じゃなくなっていたかもしれないでしょ。Interesting. Regarding your surgery, I remember that Mobius had always been doubtful. 長編因子の副作用を楽しみにしてたからでしょうね。結果的に彼女はがっかりというか羨ましかったはずよ。メビウスにも乙女心があるから。交換してあげてもいいって言ったのにね。本当はね、人と崩壊獣の境界を曖昧にするやり方はあまり気に入っていないの。火を追うがもいろいろと試したのよ。例えば人工生命とか超大型ロボットとか、誰の案かはメイもなんとなくわかるでしょ。 Welt. Oh wait, wrong era. それが成功してたら物語は完全に違う方向に進んでいたかもしれないわね。 But oh, you still chose mantises. Weird word, mantises. だってケビンがあまりにもうまくいったんだもの。人々は彼から希望を見出した。それは勝利よりもずっと貴重だってメイも知ってるでしょ。勝利を手にする方法はたくさんあるけど、希望に関しては人々はそんなに選択肢を持ってないわ。でもこれが重い話だと思ったら大間違いよ。あの頃融合戦士の選抜基準の設定はメビウスの実験室が担当しててすごく厳しかったの。犠牲は避けられないけど成功率には保証があったわ。比較的にね。しばらくして火を追うガには8人の融合戦士がいた。Lucia's fingertip tapped lightly on the typewriter. そしてこれこそ私がメイに見せたかったものなの。Oh. 今回の記録は写真だったのね。 Oh, so who do we have here? I don't know the blonde. I think that must be the one that they've been mentioning. That looks like... Okay, I'm blanking on names. My brain just shut down. May, Kevin, Alicia, Sakura. Tall guy with gray hair, don't know. What is that kid's name? He's the one that's always with Grisco. これは少し後のこと。みんなでケビンの誕生日会を開催したのよ。もう当時の私ったら本当に綺麗よね。もちろんいつものことだけど。Sakura's actually cleaned up pretty nice. Is this really Kevin? He's laughing so... normally. その言い方結構失礼よ。でも言いたいことはわかるわ。だってメイのそばにいるケビンはただの男の子なんだもの。彼女にもっと近づきたいのに凍傷にさせてしまったらどうしようって心配して、それでも彼女の気持ちに嬉しくなる。それ
あなたの知ってるケビンでもあるのよ。メイも同じね。ケビンと私の前にいる時だけ普通の女の子になるの。 The people that she's comfortable with. ほら、さくらも嬉しそうにしてるでしょ。こういう表情の方が彼女に似合うってずっと思ってたのよね。That couldn't be Kalpus, could it? No. アポニアとメビウスは出席しなかったけど、面白いプレゼントを用意してたわ。So Ponia was already here. コンが清掃する姿もその時に初めて見たの。みんなしばらくそれをネタにして彼をからかってたわ。Well, that might be it. That might be Atto. ディストピアは Dystopia, 面 that 倒 was 力 who で the ケ girl ーキを was. 切り分けるパフォーマンスを見せてくれた。ミスしてふりして Cosima. わざとコスモのケーキを小さくしてね。That's who. This guy. Dystopia and Cosima. コズマってばすごく落ち込んじゃったから何も言い出せなくて、そうしたらみんなが彼にケーキを少しずつ分けてあげたの。ええ、本当にいろいろあったわ。 It's what happens when you look back at things. 当時にもこういう楽しい思い出があったの。 But when the knowledge of the end turned past happiness into grief? ええ、多分淡い感傷に浸ることになるかもしれないわね。だけどそれは苦痛じゃなくて一種の喜びだと思うの。 No, I wonder, is May tall or Alicia short? 手にした幸せに喜びを覚えて未来で起きる奇跡に期待するの。だって物事には二面性があるんだもの。そうでしょ。あんなことがあった後でもケビンは思い出せるのよ。一人でどう笑うべきかを。だけどあの時に写真を残さなかったらメイがこの景色を目にすることもなかったかもしれないでしょ。着飾ったさくらとメイの姿も、まだ角が生えてないコズマの姿も、それからディストピアやコンのことも。 Wonder what happened to Dystopia and Atto. でも今は見えるだけじゃなくて覚えることもできる。喜ばしい事実でしょ。少なくとも私は嬉しいわ。 You're right. I can feel the importance of this memory, which is easily forgotten. Yeah, look at that. She's like a head taller than Alicia, and I know they're both wearing heels, so can't blame the heels. うんうん、メイなら分かってくれると思ってたわ。でも結果も大事だけどね。確かにあらゆることが決まったこの古の楽園の中でも人々は結果を重視してる。例えば戦後に彼の故郷の話をしてはいけない。メビウスからもらったものを食べてはいけない。大変なことになるという結果があるから。それとエリシアの要求を断ってはいけない。さくらに Don't turn Alicia down Alicia's requests when she asks to touch your horn. うんわらわがどうしたんじゃ。 Sakura! Uh-oh. さくら、困ったわ。ごまかせなくなったわね。ちょうどメイに話してるところだったのよ。あの日のさくらはすごく綺麗だったって。この写真は、ああ、あの時のことか。
懐かしいな。 Sakura, did you come to see Alicia? いや、そういうわけではないぞ。ちょうど二人を見かけたから少し気になっただけじゃ。一体二人で何を？ふふ聞いて驚かないでね。2人はこのとこしえの楽園有力情報ビッグデータ処理センター可視化端末を体験してて。 EEIFBDPCVT. No, okay, she's not trying to make an acronym. But if she is, it's a really bad acronym. I don't think that's what you initially called it. この妖精の魔法タイプライターは過去にあったあらゆることを印刷できるの。知らないことなんてないのよ。And this is where Sakura asks about her sister, isn't it? あれらの記録は誰かが書いたわけではないのか？あなた妖精の魔法を甘く見すぎてるわね。この端末の原型は費用オーガのコントロールセンターのデータ記録装置なの。管理者の私でも読み込む権限しかないのよ。すごそうじゃな。それでビルビーの居場所を教えてくれぬか？彼女を探しておるのじゃ。それは。 I remember Willoughby said she was going to investigate that tower. 強盗か。道理でこの辺りで彼女の気配を感じなかったんじゃな。かたじけない。わらわはこれで失礼する。 Wonder what she needs Willoughby for. いってらっしゃい。さくらって本当にすごいわよね。いつも何の音もなくいきなり後ろに現れるんだから。 Better not mention her name. なんだか今のさくらの反応ちょっと変わってたような気がするわ。少し気になるけど気のせいだといいわね。私たちは記憶体だけどさくらの時間はみんなよりも少し前で止まってるから多少なりとも気にするんでしょうね。 Oh, that's a unique way of saying got killed. Her lifetimer. もし彼女があの件の真相に気づいたらどれだけ驚いてどれほど悲しむのかしら。 Very much so. Like you said, some things are predetermined at some time or other. でもだからこそみんなには幸せな結末を手にしてほしいって私はそう願ってる。少なくともこの古の楽園の中では。 Who was the girl sobbing in my dreams? Her tears were so real, what? Full of sadness and hatred. They dripped on my face in the darkness. I got a bad feeling about this. こういった場面がどんどん増えておる。 Sakura looked at her waist. Oh, god darn it. じゃがこういう欠けている状況もここまでじゃ。 Sakura looked at her waist where a rarely unsheathed blade hung. Restrained by a discipline, it would not declare the impact of memory on an individual verbally. ビルビーはもうそれを元に戻しておるだろう。 Ah, so we're playing as Sakura.
ちゃん、今度そういう危ないことをするときはその前に一言教えてくれない？心臓に悪いよ。 I did not mean to jump over, well, off the platform there. Can you even run off? Nope. You have to jump off. Ooh, she's fast. Okay, that was weird. 私に服従しなさい。一刀両断。 That's weird. Why would they switch out like that? Rather than us just keep playing the character. Yeah, too bad I don't have her leveled. I'd switch into it. I don't think I have this version of Sakura put together.「こんな短時間で工房をもう一つ作ってみせるとは。しかしこの規模は必要ないように思うが。おや、驚いてるみたいだね。落成までまだまだ遠いけど。 Hello, Villaby. Sakura glanced around. Oh, God. Wish there was a way to adjust the speed here. Sakura glanced around at the unnecessary facilities discreetly, though for a moment, but said nothing. For a flame chaser, offering advice is an act of arrogance. 確かに汝があれらの基地を作った時、その進捗はこの工房よりもずっと驚くほどじゃった。そしてもっと厳密じゃった。十分な権限がなければ、おそらくその中から何かを持ち去ることは不可能じゃろう。だから何事にも二面性があるんだよ。 Interesting. しかし君は恐ろしいね、さくら。なんというのかな、暗殺者の癖かな。仲間の労働の成果を見た時に真っ先に考えることがどう対応するかだなんてね。これは汝、いいな。彼女から得た教訓じゃ。ふん、専門家、彼女のことだね。昔のように彼女に整備してほしい武装でもあるの？それならタイミングが悪かったね。彼女は眠りについたばかりだから。 Curious. わらわが何のために来たか、汝は知っているはずじゃ。おや、わかったよ。君の興味をかきたてるようなものはなかったのかな。 I doubt it. いいよ、持ち主に返す時が来た。私は武器に関する思考を一度も担当していないんだけど、だからかな。それが修復された姿を見て私も多少なりとも Oh, 驚きを感じたんだよ。 isn't that Mace, Hersher Thunder's main, top sword? Which would be a pre-arm, wouldn't it be? Or a divine weapon.
Why is this going to Sakura? 第三の神の鍵 Divine Key, that's what they are. 専門家の初期の作品だからデザインは保守的なんだけどね。 Yeah, that's the Hersher Thunder's top weapon. そのランダムなご機嫌システムは確かに奇想天外と言えるけど、残念ながらもう楽園の中では形を変えなくなった。 That's right, Raven used it for a time just as a different form. だからこそ修復する価値があるのじゃ。 I'm very worried with this music. おや、そうなの？君が戦闘中に7つの形態を自由に切り替える姿の方が驚きという言葉に合ってると思うけどね。でも余計なお世話だけど、さくら、それを使って何をしようとしてるの？ Oh, nothing good, I think. それはもともとわらわの武器じゃ。余計な目的など不要じゃろ。 Really? But Sakura's ice, not thunder. でもこの刀、君は特殊な任務をこなす時にのみ使用するって聞いたんだけど、例えば裏切り者の始末とか、もしくはそれも必要な任務じゃ。必要か。いいんだ、私も聞いてみただけだから。君から借りたそれを実験に使って事故を引き起こしたのも一応私の問題だし。でもちゃんと返すよ。君も知ってると思うけど、私にとって多くの場合、驚きは責任よりもずっと重要だから。さあ、受け取って。いや、ビルビー、まだ本当の意味で完成しておらぬ。 Oh, that's good. おや？ Sakura slowly unsheathed a blade on her way. Uh-oh. It was a weapon other than frozen Naraka, I probably butchered that, which had never been unsheathed in front of countless successors that came before. But what was exposed was a shoddy blade without an edge. 一時的な代用品だったんだね。ああ、なるほど。君は。 Bilve smiled and slid the seven thunders of retribution, whose blade encased the authority of conquest, into the sheath. そうだね。こうすることでやっと本当の意味で修復完了と言える。専門家の設計、そしてあの人の戒律もそうだね。君があの戒律も共に戻したいと考えるとは本当に想像もしなかったよ。 This is not going to be good, is it? 例の件を知っているじゃろ。君がそれを使った時の記憶を中に封じて、鞘から抜かれる際にその一部を放ち、刀を振るう君に倍のプレッシャーを感じさせる。仲間を守るためにアポニアも結構苦心したんだね。では君が、そして私自身もこれから願いが叶うことを祈ろう。She had not looked away from Sakura's hand in the grip of the seven thunders of retribution while she was speaking. Her eyes gleamed with a strange expectation. 知っておるか、ビルビー。わらわは最近ずっと疑問に思っていることがある。おや？ She placed her hand on the grip of the seven thunders of retribution.
わらわの夢の中で泣いている少女は Oh no. 一体何者じゃ。 It's your sister. その憎しみはどこから来ているのじゃろうか。 They imprisoned her because she was a Hersher. Only until then did Willoughby realize she may have made a mistake. You think? You just gave probably one of the best assassins in the world a divine key. A mistake too entertaining, and absolutely so. 今ならようやく知ることができる。 Uh-oh. 50,000 years had passed in the realm. The seven thunders of retribution was unsheathed by its master. Oh. あら、 Cliffhanger! 拡散し始めたわね。影に隠れて動き出そうとしてる陰謀の気配が。どうやら今回私は1位にはなれないみたいね。Mobius was studying some pages with interest. They were mostly charred, save for some text encrypted to Mobius. They were evidently the memories of someone else. And an irritating one at that. 大当たりね。ラットさんのおかげだわ。今度の実験ではきちんと可愛がってあげなくちゃ。Makes me... Just had a thought and it went away. エリシアの記憶空間利用しないともったいないでしょ。She looked into the distance where the ashes were adrift. A stifling heat was drawing closer. 私と同じような人も行動を始めたようね。We still don't know what happened to you in the real world. Yeah. Calpus. Oh. This is not going to be a happy encounter. あら、今の気配あなただったの。こそこそして何を探してるのかしら、千号。Can you... あなたってば挨拶の仕方が独特よね、千号。こそこそ俺の後をついてきて、お前は死にたいのか。あら、昔話よ。あなたの故郷の話をしたいだけかもしれないでしょ。いいだろう、死に急ぐお前に付き合ってやる。お前にその価値はあるのか。Left the page yet.
価値はあるの。今こそ神になる来い、続けろメビウス。お前を灰にして鱗一つ残さないようにしてやる。 Well, wasn't expecting that. だから嫌いなのよ。暴力しか使わないなんて小動物と何の違いがあるというの？前回お前を殺した時の感触、俺はまだ覚えてるぞ。もう一度体験したいのか？ああ、前回？あんなの実験の一部に過ぎないわ。まさか私があなたのお遊びに付き合えるほど暇だってそう思ってないでしょうね。それとも私たちでさえ初めて見たこの常しえの楽園で何か思いついたの？戦後。それはお前だメビウス。一日中コソコソして。いいえ、お前は何がしたいんだ？あら、ちゃんと観察できてたのね。どうやらあなたはバカよりは少し賢いようね。俺の目と耳が腐ってると思ってるのか？お前が数万年かけて用意した計画があの律者のせいで台無しになったことを知らない奴がいるとでも？お前が哀れにも地べたを張って屈辱で泣きながら見苦しい失敗を迎えたことを知らない奴がいると思ってるのか？この目で見ることができなかったのは実に残念だ。だが俺にはわかる。お前は教訓など得ない。ただの一度も。闇に隠れて時期を待つ。それが蛇の大箱だ。そうだろ。Actually, I would say she does learn from failure. Any good scientist learns from what fails. 驚いたわ。あなたの頭はただのお飾りだってずっとそう思ってた。あなたも首の上にある器官を使って考えることができるのね。じゃあどうしてあの石とともに落ちた時は何もかも忘れてしまったの？ The air fell silent, as if a switch was flipped. Oh boy. ねえ、怒った？ Okay, I just noticed this, but really good detail on her sleeve there, how you get that semi-transparency. 焦ってる。何？文明人のふりをやめたの？私の口を封じたくなった。 You're intentionally pushing his buttons, Mobius. 自信満々だなメビウス。焦り。そしてそういうふりとやらをやめたやつとは一体どいつだ？そんな幼稚な挑発をしてお前は俺に誰を殺させたいんだ？俺の目と耳はちゃんと機能してる。ましてや俺はバカではない。この楽園はお前の復讐の舞台にされたに過ぎない。今お前はようやく仲良しのふりをやめ思い切り汚い手段を使えるようになった。だが千号はお前に利用されることはない。とはいえお前が失敗した後の集大を見るのはいい暇つぶしになりそうだ。
You know, I never noticed it before. So I don't know if it's a glitch or if it's something that's true with the Kelpis bottle. His hair is brown underneath the mask. 仲良し？あなたって本当に変な誤解をしてるわね、戦後。私たちは最初から仲間じゃない。仲良しのふりをする必要があるのは誰だと思う？13英傑？そんなもの本当に存在してるの？私たちは最初から。Button. こんなにバラバラなのにね。Oh, back to Elysia. 次はある特別な場所に案内してあげましょう。Is there a specific reason for that? 考え？それほどのものでもないわ。儀式的な感じかしら。ほら、第7次崩壊の後のことをメイも知ってるでしょ。第8律者から第11律者まで、私たちは得たり失ったりしながら前に進み続けた。Let me check something here. So 8 to 11. No, those are the modern Hershers. There you go. So, sentience, Earth stars, domination, and binding. Oh. And I just saw who the 12th Hersher is. Or remembered, I should say. どれも大事な思い出だけど、一つずつ細かく語るには少し煩雑だわ。だから直接クライマックスに入っていいと思うの。あの扉をくぐったらわかるはずよ。Oh. Isn't this the Elysian Realm hub? 私たちが初めて出会った場所よ。What a convenient way to teleport. But why are we back here? だってこれからの物語はここと関係があるんだもの。ここは私たちの始まり。あ、今のは私とメイじゃなくて。You mean the 13 Flame Chasers? You mentioned before the place that was once an assembly hall for the Flame Chasers in reality. そうよ。そしてここで私は意気揚々と世界にこの名前を発表したの。もう少し装飾品を多くした方がいいかしら。普通の集まりに見えちゃいそうね。今日は真剣な話をする日なのに。そうだ、こうしましょう。いい感じね。家のような雰囲気だわ。みんなが気に入ってくれるといいんだけど。Change. 次は他の場所も見てみようかしら。
now I'm Elysia. Check out the different points. Alright. やっわあ、空中に浮いてるなんて綺麗ね。やっぱりビルビーに内装お願いして正解だったわ。 Yeah. Oh, I missed one. もうここを使ってた人って本当に風情がないわね。ちゃんと飾り付けをしてよかった。今の方がずっと可愛らしいわ。 Okay. Oh, there's the other one. 印刷した書類は Hello, ここに置 Lily. いて。エリシア、注文したものができたよ。ありがとうビルビー。あら、今はコックのビルビーと呼んだ方がいいかしら。好きに呼んで構わない。13人分のお菓子とお茶はテーブルに置いておくよ。ああ、ビルビーったら本当に最高のコックさんね。きっとみんなもあなたのお菓子で楽しくなると思うわ。そうだといいけど。Definitely a different personality. Seems almost bashful. After 30 minutes. 来てくれた人の数、予想より少ないわね。 Not even half yet. さくらは欠席するって連絡してくれたけど、他の人たちはどこにいるの？ So, let's see here. So, 6 were there. So the 7 that are missing, Sakura, Mobius, Grisco, Kosama, Kalpus. I don't... Hmm. センゴーは行方不明で見つからない。でも彼はいつもそうだから心配はいらないと思うよ。メビウス Still は trying to figure out. 実験室 Mobius, にこもっている。 Sakura, 呼びに行った時に Grisco, 門前払いされたから少し悲しいけど Kosama. ね。That's 5. Who am I forgetting? コズマは少し前に Oh ビル no, ビーに Villaby's 調 here. 整を頼んでた。最近は不安定でみんなに迷惑をかけたくないと言ってたから、おそらくスーに治療してもらってる。 So Sue, Kosama, Grisio, Mobius, Kalpus. I'm still forgetting 2. グレーシュは出かけたくないようでした。 Ah, Felice. 万が一のためにフェリスは彼 Kicking 女のそ myself ば for に that いる one. と。 She's my favorite of the flame. Oh, and Sakura. So Felice and Sakura. I think that's everybody. あら、みんな忙しいのね。つまりしばらくここに来る人もいないってことよね。じゃあ始めましょう。 Okay. I always complained in HSR of how bad the crowd noises sounded. Apparently they haven't learned from all the way back here. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 7 missing. Sakura, Kosama, Mobius, Kalpus, Felice,
Why can't I put two and two together? Okay, what am I doing here? 今日の議題についてみんなも知ってると思うけど、今まで私たちは火を追うがの大事な宝物だった。みんなの努力と優秀さのおかげで私たちを認める人はどんどん増えてる。だからそろそろみんなのために新しいポジションを手に入れる時が来たと思うの。Looks like everybody here could give a damn. Kevin's Kevin, Eden's getting drunk. Who knows which Philovie is in charge at the moment? Fullha's probably listening. There may be a Ponya too. 火を追う13英傑。この名前をみんなは気に入ってくれるかしら。私が30分もかけてやっと思いついた名前よ。It would probably take me longer. No reaction. さて、順位を設けた理由はきっとみんなも分かってると思うわ。じゃあ、私が第1位だってことに対して何か言いたいことはない？ Oh, so this is where we find out why Kevin probably was ranked first. Or nobody cares. ないの？あら、恥ずかしいわ。じゃあ続けるわね。以上が順位と刻印のすべての内容よ。規則に縛られるのが好きじゃないってことはわかるけど、基本は守ってほしいわ。みんな仲良くっていう基本を。Alicia, you couldn't get half the group to show up. そうだ、英傑の象徴としてみんなにプレゼントを用意したのよ。じゃーん。可愛らしい人形だね。私をモデルにしたからね。私と同じように聡明で優れた美貌を持ってるわ。Alicia, you're not for yourself. 全部で13体もいるのよ。これでどの英傑のそばにも完璧なエリシアがいる。そうでしょ？ねえ、アポニア。 Are they all actually Alicia, or are they basically miniatures of all the other flame chasers? 確かに喜ばしいことだと思う。喜んで受け取っておくよ。ありがとう。どういたしまして。エデンは昨晩あげたわよね。Oh. じゃあ他のみんなは。Was that suggesting something? あら、みんな恥ずかしがり屋さんなのね。まあいいわ。気が変わったらいつでも来ていいのよ。さて、次は火を追う英傑のエリシア。And he speaks. あら、ケビン。何か発表でもあるの？もう十分だろう。I actually had him interrupt. 僕たち本当、Oh. 君が提出した書類が許可されていなかったことを。上層部はそういった団体の存在を許さない。What? I didn't know. それが何だっていうの？いや、それは火を追う側13英傑の存在を認めていない。I don't think Alicia cares. What? The Moss didn't acknowledge the flame chasers? はあ、やっぱりこんなにストレートに事実を見せると
少し悲しくなるわね。それにあの時の会話をもう一度聞くと、さすがの私でも挫折感を覚えるわ。It's my first time to see her smile lonesomely. Oh. I didn't know. The start you said was actually the end. Why, I've speculated about the Flame Chaser system, but never once did the situation occur to me. I find it a reasonable proposal. At least, it's very valuable to you. その価値に問題があったのかもしれないわ。だって英傑はある意味一種の特権でしょ。そういったものが組織の中にあると、様々な問題が浮上してくるのよ。ヒヨオーガはそういう特権を望んでいなかった。そういえばメイもなんとなく想像できるでしょ。I hope we're going to hear all three of these because I'd love to hear it. But number one would be Kalpas because Mobius and Aponia are... Well, all three have reasons they shouldn't have power. Kalpas is unstable, Mobius is insane, and Aponia... Well, Mobius is the epitome of mad scientist, I should say. And Aponia is terrifying with that psychic ability of hers. ええ、千号の性格を知ってるでしょ。否決されても意外じゃないわ。確かにメビウスの道徳観は普通の人と少し違うわよね。というより道徳観がないって言った方が合ってるかしら。 As easy as the easy out would say she has no morals, I just think they're extremely different than ours. 恨まれることは避けられないわ。アポニアは常に彼女の考える善を実行しようとしてた。ただ彼女が何をしても結果は悪に導かれてしまうの。多分それが運命のいたずらなのかもしれないわね。Oh, when you can predict accurately the death of a person. ほら、上層部の捏造とも言えないでしょ。彼らには彼らの考えがある。そしてそれは合理的で正しかった。当時メイはすでに実質的なリーダーになってたけど、独断で決めるわけにもいかないから仕方なく書類を却下したの。 So May was the one who rejected it. That's even more salt in the wound. ただ却下に使われた言葉はあまりにも私をがっかりさせるものだった。半数以上のメンバーを英雄として認めないなんて、嫌な思いをして当たり前でしょ。 You're not in your world. You weren't looking for heroes. You were looking for the strength to be able to win. So you pushed this idea forward yourself. I finally understand why you said the Elysian realm isn't affiliated with the moths, and is the legacy of the mantises. Mantises. 別にヒヨオーガとやり合うつもりはなかったのよ。最初から特権なんかよりみんなのためにポジションを手に入れたかったの。その点においては大丈夫だったけどね。ほら、許可がなくても私たちを認め感謝し、英傑たちの物語を歌い紡ごうとする後世の人はたくさんいるでしょ。 Yeah. After you were gone. True, or World Serpent would have not have been founded. けど私はメイの考えを聞きたいわ。今の反応からして少なくともメイは千号たちに対しても英傑というメイを否定しようとは思っていない。そうでしょ。どうしてそう思うの？メイの目に映る私たちはどういう存在なの？ Oh, this is going to be a hard question to answer with the answer choices I'm about to see, isn't it? Oh, or not. It's difficult to sum up. I may need to think about it.
平気よ。ずっとここに立ってるのも退屈だし、もう少し歩いて最初にあった出来事もう一度体験しましょ Don't see why not. う。メイはずっとここにいていろんな場所を知ったでしょ。もう一度全ての始まりに戻ったら別の感情が湧いてくるはずよ。そう思わない？ Perhaps. その後、メイは求めてた答えを手にしてここを出る。そう考えると少し寂しいわね。どれほど時間が経ったとしてもやっぱりお別れになれることはできないみたい。 Yeah. Saying goodbye is never as easy. だから今回は近道をしないでメイが今まで歩いてきた足跡に沿ってもう一度歩いてみましょう。そうメイへの鼻向けだと思って。 Starting to see why so many people got emotional with this. 覚えてる？私たちが初めて会ったのはここだったわ。Mm-hmm. Just getting a little pick. あの時のメイは初めて楽園に来てどうすればいいかわからず驚いてるウサギみたいだった。そんな時花のように美しい少女が彼女の目の前に現れて手を差し伸べたの。 A girl as gorgeous as dancing petals appeared before her and reached out to her. Can you not twist it into your delusion? だってメイの角は2本もあるもの。ウサギさんみたいでしょ。 Uh-oh. Alicia's getting a horny again. そんな少女に導かれメイは旅を始めた。The scenery stays the same. I've gotten used to the scenery that once appeared fanciful. じゃあここで出会った人たちもメイは見慣れてるのよね。 Well, some I just met. ケビン、フア、サクラ、みんなメイの知り合いでしょ。 Maybe not Kevin. Actually, I didn't know Sakura that well. Funny that we're alike in many ways. Considering she has your sword. ずるいわね。私もメイとの共通の話題が欲しかったわ。 You already fondled her horns. サクラは冷たそうに見えるけど本当はすごくいい人なの。 For her sister. She only wanted a home for her and her sister, but she didn't have another choice back then. そしてここでメイは一人の情熱的な英傑と知り合いになったのよね。 Warm-hearted. Oops, wrong button. Kalpas. 少なくとも熱があるのは本当でしょ。 More like fusion-hearted. センゴーはすぐに照れるししょっちゅう他人と言い争っているのよね。たまに困っちゃうわ。でも彼の消えることのない怒りの炎は。 Was he raging at fate, revolting against a bleak reality, and crying at a dying world? This is how you would explain it to me.
Let's... メイも理解できるようになったのね。知らないうちにメイも彼と熱い友情を築くことができたのね。I don't know what that entails actually counts as a friend or not. Befriend Kelpus? I wouldn't say that. See? What did I just say? I don't think any of the 13 Flame Chesters would have been able to befriend him. Tolerate him, yes. But otherwise too dangerous. I like this place a lot. 私もよ。黄昏は美しいし、木の葉も綺麗。時間の流れでさえ緩やかで、落ち着いたもののように感じる。あの哲学的でさまざまなことを知り尽くした各社にふさわしいわ。そう思わない？ Hi, Sue. I never figured out why he could see with his eyes closed, though. 私も彼がどうやってその特技を身につけたのか気になってる。メイが出会った英傑の中でスーは一番あなたを助けようとしてくれた相手だったでしょ。医者の心はどこにいても変わらないのよね。 Yes, his advice kept me off the wrong track many times. Conversely, most flame chasers aren't as honest. I would include Alicia with that. ねえ、今私のことをちらっと見た？ See? 見て、木の下にピアノがあるの。 Hello, Eden. Oh, I should have grabbed that picture of Sue. Can't go back now. 私の大親友エデン。この古の楽園はもともと彼女の資産だったのよ。That's the point. だって芸術に関する生まれつきの才能もそのおかげで手にした名声や富もエデンの一部なんだもの。 But she chose to pass away alongside the old era and sing her swan song with her life. ええ、美しく悲壮感が漂う結末だった。エデンらしいわ。 Going out on your own terms, especially in a world like that. Fully commendable. This greenness, how should I put it? メビウスの好みだって一目見ればわかるけど、私のセンスとはあまり合わないわ。 You have a strange relationship with her. I think anybody has a strange relationship with both Alicia and Mobius. そんなことはないはずよ。私はずっとメビウスのことが大好きだもの。特に彼女をからかう時とか。 Fortunately, I don't think this relationship is like me with my high school friends where if we weren't insulting each other, then we were actually upset. かわいそうなメビウス。勇敢なメイに陰謀を止められただけじゃなくて、現実の自分にも裏切られたなんて、聞いただけで泣けてくるわ。 Weren't you the one who trumpeted in the realm? In the realm? だって誰かに彼女を慰めてほしかったの。わあ、店ね。ここに来るたびにメイはほっとしてるのよね。 Oh, we are building to something because we're saying goodbye to everybody, or looking at everybody. It depends. Not if I see something familiar on the shelves. The theft rate in the realm must be high.
その点においてフェリスは確かに凄腕と言えるわね。Hasn't Pardo's frequent restocking pissed off any flame chaser before? 正確に言うと物をなくしたことに気づいてないのよ。フェリスのお宝の多くは他人に捨てられた不用品。それらのものが彼女に拾われて大切に店に置かれる方がむしろいいことなのかもしれないわ。普通の日常を大切にすること。フェリスがいるからこそ私たちはそういう気持ちを失わずに済むのよ。Walking from one museum wing to the other. I rarely visit this section because I don't want to disturb this giant painting. この絵の中でメイはあの無口だけどいろんなことを考える少年と出会ったのよね。Probably because he lost, what's her bucket? Began with a P. Not Persephone, not... doesn't really matter. コズマは口下手だけど私たちの中で一番優しい人かもしれないわ。彼に協力を求めた時一度も断られなかったもの。You're just exploiting his inability to say no. I know that feeling. 彼はもともと優しい子だからメイとは仲良くなれるかもしれないわよ。二人とも角を持ってるし食感も似てるしね。Wait. Isn't Cosima still a little young? それからこの絵の持ち主、無邪気で純真無垢、まるで白紙のような小さな画家。Really don't know anything about her story other than she has parents. Then stop teaching her weird things. But that's what older sisters and older cousins do to the younger generation. They teach them how to be weird. 必要な知識しか教えてないわよ。灰色のグレーシュ。彼女の存在自体が多くの人々に希望を灯した。Now it's her to make some for herself. そして彼女の絵の端にあるのは最後のエリアよ。指針の書へとつながってる。Eventually is what led us here. ほら、旅の終 We're 点 at に the 着い last たわ。 stop on this journey. Honestly, I thought the deep end was a pitch black was a pitch black person. Then I found out it was a sanctuary instead. ここに入るためにいろいろと頑張っていたメイに協力したのは目立ちたがり屋で観客が大好きな魔術師。No, she was an engineer, a magician, a mechanic, an occultist, a chef, a villain, and some other two. One of her more joyful personalities, I guess. メイにはっきりと覚えられるなんてちょっと彼女が羨ましいわ。思考分割の能力。私も自分自身を二人にできたら
完璧さも2倍になるんじゃないかしら。 Jesus, Alicia. Yeah, that's my reaction. 今想像したでしょ。そうよね。 More like I'll see that in my nightmares. No. Just no. このエリア、確かに彼女らしいわね。明るくて神聖で癒しの光を放ってて。 Oops. Hello, Aponia. メイが出会った最後の英傑、その正体も最も特殊だった。運命を予見しながらも運命に禁錮されているアポニア。 Only if her method of healing was more peaceful. I basically figured her reasoning out. She tried to change the tragic fate time after time. It only made matters worse. Committing evil acts with good intentions, this is the most accurate annotation for Aponia. But I can feel her yearning piety and unwavering faith. だからこの古の楽園最大の秘密を隠せるのは彼女だけなのよ。本当に遠くまで来たわね。思い出すべきことはまだたくさんあるのに。 Uh-oh. もう終点に着いちゃったみたいね。ねえメイ、見て。あの扉はそこにある。 Oh. I'm getting flashbanged. Oh. どう？答えは出たかしら。 Oh, we poured it again. See what we got. We still got about 35 minutes. I'm gonna take a quick break. I need to grab something to drink, so I'll be back in just a minute. And back. Yeah, I'm back. And yeah, May knows the answer. そういえば来訪者の中でもメイはかなり特殊な存在なのよね。英傑全員と友達になる律者がいるなんて誰も想像できないで Foreign しょうね。 enemies. それでメイの答えは？ Let me check something. I've been just wondering here. Okay, it looks a lot bigger than what it says.
May is 5'8". Oh, May's taller than me. And Alicia is 5'4". Looked like a lot more than a 4-inch difference when they were standing before. Like you said, some people here can't be categorized into conventional good guys. And the rest had their own ambitions to fulfill and secrets to hide. They even fought amongst themselves. Yeah, we just did that with Mobius and Kelpus. But I can feel they share a belief, or rather, an obsession, which is the will to fight for something. 多分それが終わる世界が人々に与えた最も貴重な贈り物なのかもしれないわね。I don't know if this is the right way to put it, but most people I know are in the continuous tense. Flame chasers, on the other hand, have mostly reached the perfect tense. Time shaped them into who they are. That is kind of an odd way to put it. Compared to their perfect state, the process of them becoming so is, to my mind, more important. It's the journey, not the destination. Doesn't matter if they become heroes. They can't be defined by outcomes and the like. However, being difficult to define is what makes their stories admirable. ええ、メイの言う通りね。古の楽園が記録しているのはそんな簡単な物語よ。英傑たちも所詮複雑な心を持ち欠点がある普通の人。That is true. 当時生きてた普通の人たちと同じように市場があるし包み込むような愛情を持ってるわけでもない。しかも感動や思いつきで衝動的にすごく偉いこともするの。彼らは最初から完璧なヒーローだったわけじゃない。ただあの時代でそこに現れたのが彼らというだけだった。だからこそ他の人に変わったとしてもきっと変わらない選択をすると思うわ。しかも彼らよりもっとよくできるかもしれないわね。それが美しいとこしえ。私が信じる真我なの。At first, I thought the answer, or at least some hints of it, were hidden in the memories, so I dug through them. In retrospect, it's correct, but it's not everything. This place houses so many paths unrelated to the truth. They have perished together with the previous era otherwise. They'd have perished together with the previous era otherwise. あなたはすべての物語を見ることはできない。その片隅を全部理解することすら難しいの。13人の命のすべてはそれほど複雑で美しいものだから。Significant lies in what I want to believe in the process. それ次第で終点に着いた時にあなたが得るものが決まるのよ。But I never managed to jump out of your trap. We made a long detour. Your purpose hasn't changed at all. 目的って言われるとちょっと大げさかしら。前にも言ったけど古の楽園にはちゃんと現実的な意味があるのよ。メビウスの成婚計画の一環としてね。けどメイの言ったことは確かに私の小さな願いでもあったわ。最初から変わらない私の譲れないことなの。Oh, you've been like this for thousands of years. きっと今のメイなら落ち着いて私の結末に向き合えるわね。I'm sorry. I hope so.
but I'm surprised. Despite not liking lying, you lied about your Hersher identity. The 13th Hersher. You didn't have to hide it from me for so long. Oh. That's not an image of Alicia you see very often.そうね。多分、私は本当に大きな嘘をついたのかもしれない。I thought it was the 私の only 人 one. 生の中で唯一の嘘を。だって私も怖かったのよ。Why? May was a Hersher, is a Hersher herself. もし私が第13律者だって知ったら、メイはもう笑って挨拶をしてくれなくなるかもしれないでしょ。 One of May's best friends is the first Hersher. Kiana, the closest person to her, is the second Hersher. Of course, Alicia wouldn't know that. 私を疑うかしら。私から離れていくかしら。私がっかりさせちゃった。I don't know why, that just really hit home. That hit home a little too hard. Yes, for thinking that way. I didn't bat an eye when you told me you're the second in command. Why would I treat you differently because of another identity? You turned into a Hersher. So what? I'm also a Hersher. That's what I just said. Is this answer enough? 満足よ。Elysium smiles. Perhaps the girl who was believed to have her own agenda carried herself as such in front of me only to elicit this answer. In the distant past, on that night that she walked towards the end, she was dressed in a pristine white dress and beautiful makeup that she would only wear once in her lifetime. Did she get the answer she wanted? Turning into a Hersher. You turned into a Hersher. Huh? A familiar voice brought May back to reality. She looked to the voice. In the sunset, Elysia was smiling sweetly as rays slid down her fair skin. And hazily visible behind her gorgeous figure was a loudspeaker. It also records. So what? I'm also a Hersher.
What's going on? Elysia? はいはい、もうからかわないわ。 Were you just fucking with us? レイは答えを手にしたらすぐにここを出るんでしょ。だから Oh, for the love of メイとの God. 思い出を残したかったのよ。Yeah, I get it now. Elysia held the loudspeaker close, but cast her gaze into the distance, where an island enveloped in mist lay on the sea. でもちょっと変ね。準備はとっくにできてるのに、どうしてメイムに包まれたままなの？ That island is the destination? ええ、メイの知りたかったあのパーティーに関する全てはあそこにあるのよ。あの時具体的に何があったのか、私も気になるわ。It is one of the big questions. What exactly happened to them in the previous era? I mean, they all died, obviously. Sakura died when her sister became a Hersher. Kevin, Fuhua, Sue. They all survived to the modern era. Mobius is unknown. What about all the others? Well, Eden walked away on her own. I have a feeling we'll eventually find out. I mean, I've seen the last cinematic of the 13 Flame Chasers, but that doesn't tell you the entire story, so I'm very curious as to the details. You don't know? 忘れたの？私はただの記憶体。何がしたいのかはわかるけど、実際に何があったかは知らないのよ。 It's hard to forget that, well, hard to remember that these are just simulations. 私ちゃんとできたのかしら。みんながどう思ったのかも気になるし、でも彼らの反応から察するに結果はいいものだったんでしょうね。でなければ古の楽園にはエリシアがいないはずよ。 Interesting thought there. It would say they either have to be positive or Elysia would just still have to be that important to the realm. I mean, come on, Mobius exists in the realm. Speak with Elysia. That's what I've been doing for the last hour and a half. ところでまだ少し残念なことがあるのよね。 Regret? 13英傑は一つのチームだってずっとそう言ってきたけど、よく考えたら私たちは一度も13人で肩を並べて戦ったことがないのよね。もしメイが悪役を演じてこの小さな願いを叶えてくれるなら、私きっとすごく嬉しいわ。 Elysia, I don't think it's a good idea for me to be fighting all メイのケチ。 13 at once. ところでメイ、 No, thank you. もう一つ聞きたいことがあるのよ。
私たちのような記憶体、生前の記憶をデータで再現したいわば仮想的な存在は、あなたの目にはどういう風に映ってるの？ It would be amazing technology if it was actually real. How many people would legit love to go back and talk to some of the ones that they've lost from even as a simulation, but made of that person's memories and brainwaves and that. You? 早々に犠牲になった殉道者も、未来まで生き残った先行者も、彼らは私たちとは何の関係もないリアルな存在でしょ？ここに残っている私たちはただの過去、昔に残った影のようなもの。私たちはここにいてもあなたがいる現実に触れられないし、共に未来に向かうこともできない。But your memories and stories can. So in a way, yeah, you do accompany us to the future. あなたがここを出て普通の現実の世界に戻ったら、ここにあったことはただの物語、フィクションだって実感するでしょう。しばらくしたらあなたはここのことを忘れて、この話を忘れて、私たちの存在を忘れてしまうかもしれない。Nah. あなたは私よりいい人に出会うし、すでに出会っているのかもしれない。あなたには自身の人生があるし、自分の明日を抱きしめないといけない。Well, she has. So the reason she returned to becoming the Hersher of Thunder in the first place and part of World Serpent was to save her. What is that behind her? そうしたら、私たちの感情、思考、意志、そして行為に本当に意味はあるのかしら。Very much so. あなたにとって、その他の人たちにとって、私たちにはどういった意味があるの？ At the very least, your lessons to learn from. ごめんね。またメイを困らせちゃって。私のもう一つのわがままだと思っていいから。大丈夫よ。考える時間はまだたくさんある。ここを出る前に正直に私に教えてね。たとえ答えがわからないだったとしても、メイの心からの答えなら私は受け入れられるわよ。Oh. Fine. I'll think this question over. But I suppose no amount of thinking could make my answer depart from my conviction. All of you who are whom I perceive you to be. I have talked with you, touched your stories, and felt your emotions here. You being Sims can't alter these facts. If your actions can influence me and shape me, then you're the same as the others I know.
Your existence is meaningful to me if I choose to believe so, right? ありがとうメイ。こんな形であなたに出会えて本当にラッキーだったわ。あなたは私にずっと欲しいと思いながらも手の届かない贈り物をくれたの。 You're being dramatic. What do you think? It's Alicia. Of course she is. あら、日が暮れてきたわね。結局あのメームが何なのかわからなかったわ。こうなると夜が明けるのを待つしかなさそうね。明日の朝またここで会いましょうね。 How about Saturday night the next time I stream? 道は私が何とかする。一緒にメームに包まれたあの島に行って最後のパーティーがあった場所で共に見届けましょう。第13律者の誕生、そしてその終わりを。 Fu. Or Hua. Fu Hua. After a while. The sky's getting dark. Somehow it reminds me of her. When the morning comes, Alicia will clear the mist on that island for me. Once I get there, I'll be able to find out all about the banquet and the 13th Herrscher, as well as the answer I've been looking for. Then, I'll leave this place. Does it have to be for good, though? Yes, you got your answers, and you have things you have to do in the real world, but nothing says you can't come back. I'll be leaving this place. May had never thought of this question. She came as a successor and was supposed to leave as one. The thought of returning to this place like Raven had not occurred to her. Yet reality has slowly dissolved into yesterday's dream. The journey to discover the past and the Sims she met on her way felt more real. They eventually part ways. Are they only connected by the inheritance? What was on their minds when they saw off a successor after another? Did the girl who greeted her with a smile at the very beginning foresee today as early as then? She did not know. But she had been one to seek out any answer she did not know. Rather than spending the last moments in reality, I want to get a better feel of your memory. I don't know why that whole exchange there, the last, what, half hour or so, hit so friggin' hard.
Otherwise, it's only about 8 minutes till my usual ending time. Or scheduled ending time, I should say. So it's probably a good time to pause. Pick up here on Saturday night. Damn. Yeah. I think that's what I'm gonna do. I really hope it drops me off right where I picked. Okay, just out of curiosity's sake, where is this gonna drop me back in? Okay. That actually is not a bad place to be dropped back in. Be a good little recap and reconnect with what's going on. I want to get better feel of your memory before it's too late. I'm only 20 out of 69? God, I thought I was getting close to the end. I'm not even halfway. That's a great shot. Her with her usual, well, with her smile, but you can tell there's something more. Yeah, look at that. That's a ton of stuff happened. Yeah, 19 still things to go. Oh, this thing. Well, oh, that might be it. This whole thing, the progress of that might be taken into account all 3 chapters. So I might be getting close to the end of chapter 29.
What is this anyways? I'm sorry. I'm guessing this may be redoing the fight. I'm afraid to click on that any further. I know I gotta work on this map exploration stuff a little bit. I'm really... Alright. Actually, that's a nice thing to leave it on. No. Okay, well there's 3 parts of chapter 29. I've still only done the first, so... That's a good shot to end this on. So, yeah. That actually kind of hit hard tonight. And we're kind of in the midway points, my guess, of this chapter. Just that discussion between May and Alicia. That was good. So, definitely look forward to Saturday. Who knows much farther I'll get into chapter 29, because I know next week, depending on the exact time of the patch, next week is the next patch for HSR. So, be putting this on pause again for a few more days. But Saturday, as long as everything's working out, I'll be back. So, time for that usual spiel. You hear it from every streamer, every YouTuber and that. But hey, there's a reason for it. So,
Once again, my name's Darmuth, aka Saber. And yeah, I play these games for the story. I don't stream. I don't ever think I'll ever be big enough to do this as a profession. I just do this for something to do and maybe to connect with other people who are fans of the game and the stories and that to just have someone to talk to about it. That's why I started this. So, yeah. As always, whether you're here watching me now and listening to my voice live, or you're watching the VOD on Twitch or the VOD on YouTube, would appreciate a follow. Would be nice to make affiliate, maybe make a couple bucks, but yeah. We'll see if that ever happens. I know the first thing I'm gonna do if I ever do make affiliate and actually can keep doing this is get a better mic. Right now I'm using my Razer headset mic and I probably sound like shit. So, anyways, I'm rambling. Feel free to give me a follow. Not like it, other than a click of a button, you're dictated by anything else. So, I'll be back Saturday night if everything goes to plan. We'll pick up where we left off and see where this journey takes us. But until then, you all take care of yourself. Have a good night. And I'll catch you laters.